Primeiru-Ministru husu ajente Estadu gasta osan povu nian tuir planu no programa governu nian. Durante partisipa distribuisaun pakote aprovadu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, no diseminasaun Dekretu-Lei númeru 8/2024, kona-ba ezekusaun OJE tinan 2025, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba funsionáriu sira hotu iha instituisaun ida-idak atu jere osan povu nian ho di'ak. Tuir Xanana, Timor-Leste seidauk iha osan rasik, nune'e presiza gasta osan povu nian ne'ebé iha tuir planu no programa governu dasia nian, tanba tinan 2025 nu'udar tinan ba implementasaun programa governu dasia nian. Ita bolu malu ne'e hodi husu ba diretores jerais sira responsabilidade maka'as liután. Hodi husu ba diretores nasionais ne'ebé kaer finansas, hodi haree daudaun ona, tanba hahú agora osan 2025 nian bele komesa ona. Tanba lae, ita husu ba, husu ba, merenda eskolár lae tanba demora, tanba só marsu, abríl maka bele, ita bele, ita dehan, oh, ita ba, ba, nusá? Tinan ba tinan ita mak nune'e hela de'it. Tanba ne'e, tanba ne'e maka iha kada instituisaun do Estadu. Ei, ó mak kaer ne'e, ha'u rekomenda. Hanesan ne'e mós iha 31 de dezembro, iha leten ne'ebá, bainhira taka Konta Jerál do Estadu 2024, ha'u husu. Karik iha instituisaun do Estadu ida iha aprovizionamentu. Halo ona! Lalika hein to'o fali marsu. Marsu maka, bainhira ema la fó osan karik la bá, la bá, la bá. Hahú iha juñu, la hotu. Polítika ida oan roko ne'e maka. Ha'u roko, mas oan la iha. Ne'e maka ita tenke. Hodi ne'e mós maka ha'u fó ona orientasoens ba ministérius hotu-hotu. Liuliu ba Obras Públikas, MPE, Fundu Infraestruturas, atu halo avaliasaun ba empreza sira, kompañia sira, nasionais to'o ona internasionais. Antes ne'e, Xanana deklara durante tinan 2024, governu seidauk implementa planu no programa sira, tanba hadi'a erru sira ne'ebé governu anteriór husik hela, no iha tinan 2025 mak governu foin implementa programa governu dasia nian. Iha loron 25 fulan Novembru tinan kotuk, Prezidente Repúblika promulga ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ho montante biliaun 2.6, ne'ebé inklui orsamentu husi RAEOA ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ona. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.